ראה אנכי נזל לפניכם היום ברוכה וגללה אבהב ברוכה אשר תשמעו על מסוות אדוני אלוהיכם אשר אנכי מסוותכם היום והגללה אם לא תשמעו על מסוות אדוני אלוהיכם וסרת מן הדרך אשר אנכי מסוותכם היום לא לחף אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל האורס אשר אתו בשמה לרשתה ונותתו אדהב ברוך על הר ג'ריזים ואדהב גלולו על הר עיבל הלוהם בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני היושב בערובה מול הג'לג'ול אסל אל הנמרה כי אתם עברים עד הירדן לא בא לא רשת עד הורס אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם וירשתם אותו וישבתם בו ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנכי נותן לפניכם היום אלא החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות באורס אשר נותן אדוני אלוהי אבותך לכל לרשתו כל הימים אשר אתם חיים על האדמה אבד תאבד אזכור המגמת אשר עבדו שם הג'יים אשר אתם ירשים אדם אז אלוהיהם על ההורים הורמים ועל הג'בועת ותחף כל עשר הענן ונתסתם אז מזבח אדם ושיברתם אז מסב אדם ואשריהם תשרפון באש ופסילי אלוהיהם תגדעון ואיבלתם אז שמם מן המוגם ההוא לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם כי אם אל המוגם אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לא שום אז שמה שום לשכנה תדרשו ובאתו שמה והבאתם שמה עלותיכם וזבחיכם ואת מעשרותיכם ואת תרומת ידכם ונדריכם ונדבתיכם ובחרות בגרכם וצאנכם ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלח ידכם אתם ובותיכם אשר ברכך אדוני אלוהיך לא תעשו ככל אשר אנחנו עושים פה היום
איש כל היושר בעיניו, כי לא בוותם עד עותו, על המנוחו ועל הנחלו, אשר אדוני אלוהך נותן לך. ועברתם עד הירדן, וישבתם באורס, אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם, והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח, והיו המוגם, אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שם שם, שם תביאו כל אשר אנכי מסובכם, עלבכם וזבחכם, מעשרתכם ותרומת ידכם, וכל מבחר נדריכם אשר תדרו לאדוני, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם, אתם ובניכם ובנותיכם ועבדיכם ואמהותיכם והלוי אשר בשעריכם כי אין לו חלק ונחלו איתכם ישומר לך פנת על עלותך בכל מוגם אשר תראה כי אם במוגם אשר יבחר אדוני באחד שבותך שמת על עלותך ושמת עשה כל אשר אנכי מסווקו רק בכל אוות נפשך תזבח ואוכל טוב וסור כברכת אדוני אלוהך אשר נותן לך בכל שעורך הטמא והטהור יאכלנו כסבי וכאייל רק הטום לא תאכלו על האורס תשפכנו כמויים לא תאכל לאכול בשעורך מעשר דגונך ותירשך ויסהורך ובחרת בגורך ושונך וכל נדורך אשר תדר ונדבתך ותרומת יודך כי אם לפני אדוני אלוהך תאכלנו במוגם אשר יבחר אדוני אלוהך אתה ובנך ובתך ועבדך ואמותך והלוי אשר בשעורך וסמחת לפני אדוני אלוהך בכל משלח ידך הישמר לך פנת עזוב עד הלוי כל יומך על אדמותך